Bu kutunun içindeki yılbaşı sürprizine inanamayacaksınız. Hem şık bir masa şöminesi hem de mükemmel bir hediye. Şimdiye kadar kendinize ve sevdiklerinize verebileceğiniz en iyi seçeneklerden. Ürün çok iyi paketlenmiş, şömineyi gerçekten çok beğendim. Evime tam istediğim gibi bir ambiyans kattı. Ben yılbaşı ruhuna kattığı o sıcaklıktan dolayı oturma odamda kullandım. Duman ve koku yaymadığı için güvenli bir şekilde kullanabildim. Dilerseniz balkonda, dışarıda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kurulumu oldukça basit olan bu şömine birkaç dakika içinde sevdiklerinizle güzel anlarınıza keyif katıyor. Siz de evinizde bu sıcak ortamı oluşturmak için Love Core Art'ın sitesinden tüm masaüstü şömine seçeneklerini inceleyebilirsiniz.